Tinini press meet ringmani mul je bishoy wngkha, thangnai koyek din age ani mo office theke no chini TTADC administration ni bwkhaktwi kaisa saklaimung saklaijakmani je 19th August Maharaja Bir Bikram ni birth anniversary ni salo North East Small Finance Bank bai interest free loan, loan festival oro khlaijaknai. Phiyaba bank ni kotripokho chwngno jora naio, borok khwnani bisingono, orthat 19th August 2022 ni salo o launching program no borok khlai manya. Karon noita branch borok swnamna nangnai, Khumulwng headquarter complex o North East Small Finance Bank ni branch wngnai, ebong bini logi tei atta zonal office o Sikaribari, Khowai, Gumoti, Sipahijola, West Tripura, Unakoti, Dhalai, North joto jagao atta zonal office no borok North East Small Finance Bank ni branch phiyokgranai. O samung tangnani bagwi borok kisa jora naio. Chwng asa khlaio je mo problem agami 15-20 din ni bisingo borok painai. Paimani ulo chini ARC ni chairman Bubagrani presence o tei kaisa date fix khlaijaknai ebo mo launching program khlaijaknai. So jara amchaini hasteni joto chini takhuk tei bukhuk songrok loan ni bagwi jara nasing tongnai, borokno chwng sanan muchungo loan festival wngnai ebong proitek sub zonal o kaisa specific form thangnai. Launching program ni ulo 44 ta sub zonal o no loan ni bagwi form thangnai ebong aro form collect khlai mannai. Phiyaba mo launching buphuru wngnai, launching agami 15-20 din je somoi bank kotripokho bank branch open khainani je somoi naimani, mo somoino chwng ma rwnai, aboni ulono chwng dakti dakti khlai launching program khainai. Chwng omo sanan muchungo, mo launching program TTAADC administration ni bagwi lermani ya. Lermani wngkha bank rok borokni branch opening khlainani o jorani bagwi se. Tabuk onek borok thani proshno tongo je mo loan ni bagwi kuno guarantor de na. Guarantor TTADC bo guarantor wngnai ebong bank ni kichu rules and regulations tongo, bank jedino launching wngo ba sub zonal vittik jokhon chini form thangnai, a form rok collection khlai phuru bini guidelines ono bo clear khe aro swijak tongnai. Tei kaisa saklaimung kha, tabuk borok rok sao kwbangma bank o borok rin naharjak, defaulter borok, mo bank o borok rin de nahar mano. Omoni bagwi kintu proitek bank ni kaisa bini system tong. Chwng interest free loan ri mano. Chini bisingtwi je project, je scheme approved wngwi thangnai, mo borok rok interest free loan mannai. Phiyaba defaulter rokno rin rinani ba riya. Ekta bank no chwng force de khlai manno, abo salainani kok tongo oro. Karon bank ni guideline ni phataro thangwi ekjon defaulter no rin ri de manno, mo bank kotripokho bai kintu chwng ma salainai. Number 3 je bepar borok praino swngo je kebo sao ani bwsa kainani bagwi ang rin nai. Rin ni bo to ekta guideline tongo oro. Ang ja simani ARDD orthat poshu palon khlainani bagwi, bini bagwi loan nwng mano, agriculture ni loan nwngwi mano, fishery ni bagwi loan nwngwi mano, small dukan khuluknani bagwi loan wng mano, grocery shop, small small startup business bini bagwi wng mano. Kebo kaijaknani bagwi ba kebo bini personal samung tangnani bagwi ang chongya je amorok guideline ni bisingo khopjaknai. So specific bebsa khlai sak baithang bwchanani abono naharwino kintu mo loan wngnai hai se. Phiyaba agreement ni copy o very clearly defined tongo. Bo bo scheme o North East Small Finance Bank interest free loan chini guarantee bai rwnai, a agreement ni copy kintu already sign wngwi paikha. Je dino launching o abono kaham khlai sajaknai ebong sub zonal, zonal office o bo rin nahanani je guideline aboro clearly swijak bo tongnai ebong bujogwi bo sajaknai. Tei kaisa saklaimung wngkha khwna Maharaja Bir Bikram ni 114th birth anniversary mono rwgwi chwng protyekta sub zonal, chini 44 ta sub zonal chwng khwna Maharaja Bir Bikram ni achaima salno rwgwi sorkari babeno chwng program khlai Maharaja Bir Bikram no muitu khlainai. Chini bwkhaktwi chwng kwbang khai manya phano protyekta sub zonal no Maharaja Bir Bikram ni achaimani salno muitu khlainani bagwi, bono muitu khlainani bagwi, bini uansukmungno muitu khlainani bagwi, chini laibumano tei philsa borokni bwkhao kok sarinani bagwi chwng protyek sub zonal o 25,000 rupees sanction khlaikha ebong 25,000 rupees khoroch khlai Maharaja Bir Bikram achaimani salno chwng sub zonal, sub zonal o chwng palainai. Ebong oro headquarters o bo, oro Bir Bikram Lampra tongo, Khumlwngo. Aro bo kaisa centrally program wngnai, gana gini ni Khumlwng sub zonal area ni jara tongnai rok, ebong headquarters complex o jara chini employees rok, chini social activist rok, NGOs rok, juda juda bodol ni borok rok kuthumwi pal khlai khwna oro kaisa program wngnai Khumlwngo bai. To o Bir Bikram chini Maharaja bo achaima salno kaham khlai successfully khatung khaja khai protyek amchai amchai ebong sub zonal o kaham khe omono palaijak thung, abono tini message tongnai ebong tong kwchang tongnani ebong Tiprasarokno kaham khlai thinangni bagwi tiyar khainani ebong progressive lamao chwng thangnani, abono chini TTAADC haphangni naharmung. Hambai. Jara loan ni bagwi form nahanani bagwi jara phainai rokno chini abono kwcharmung. Already chini office o bo kwbangma section o EMs, MDCs ebong CEM ebong ani office theke je borok chwng bai malaina phaikha borokno bo chwng sai rohorkha in person je launching program ni poreno form bili bonton wngnai ebong ekta elakani borokno oro rin mangla, protyek sub zonal elakao no specific form rohorjaknai ebong borok collection khai mannai. Chwng nainai je protyek sub zonal area ni borokno mo loan festival ni bisingtwi borok jeno lakai nahar mannani a subida chwng rwna muchungo.